giật cái lối ma cái ta tàu chỉ được nang namigay khi bada nang namigay khi bada ay di nang boyeba ngam khoroi ay namigay khi bada din ay namigay khi bada din nang di ay boyeba ngam khogada nang di ay boyeba ngam khogada dalay pre nangondagi aige emechida aige thamoy shida thank you malin si dalay pre nangondagi aige emechida aige thamoy shida manglan chutang baksho nagta mangay re oy re angaw ba nung sinagada nang namigay oy kibada nang namigay oy kibada ay di nang boyeba ngam horoy ay namigay oy kibada din ay namigay oy kibada din nandi ay boyeba ngam hogadara baheman kibana soy ki bayaw raglaba at piyong ko'y iba nang gitamoy na nung si baheman kibana soy ki bayaw raglaba at piyong ko'y iba nang gitamoy na landa ba namdaba yo'y mapopi handong piyo nung siba din nung siba ni hay na nang namigay yo'y kibada nang namigay yo'y kibada ay di nang boyeba ngam horoy ay namigay yo'y kibada din ay namigay yo'y kibada din nandi ay boyeba ngam hogadara nandi ay boyeba ngam hogadara nandi ay boyeba ngam hogadara